Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Un air de poésie plane dans la classe UPE2A du lycée Blaise Pascal de Forbach. Les élèves vous invitent à ouvrir les yeux et tendre l'oreille. Place au clip poétique. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste. Et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les oiseaux lents descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houes verts et de bruyères en fleurs. De Victor Hugo, qu'il avait écrit après la mort de sa fille Léopoldine. C'est l'un de mes poèmes préférés. C'est déjà un poème très émouvant et très touchant. On voit un père triste et bouleversé qui se définit comme un inconnu, tout en étant impuissant et qui s'adresse à sa fille morte. Et cela devient sublime tout en gardant son chagrin grâce à la capacité incroyable du poète et à l'harmonie de la langue française. D'un autre côté, c'est aussi le premier poème français que j'ai mémorisé. C'était l'année dernière, pendant le premier confinement. Et depuis ce temps-là, je le lis lorsque j'ai le temps, quand je marche dans la route du lycée ou quand je me promène seul. Ce poème est l'un des poèmes qui m'accompagne. Sais-je ce que je suis ou qui je serai, ayant perdu tout ce que j'avais possédé? Entends-tu les cris de mon âme blessée, étant perdu dans cette vie bouleversée? Mais ce qui me rend heureux tout d'un autre côté, l'espoir chaleureux sur l'aube d'été, me disant carpe diem qui révèle la beauté et me donnant la seule raison de cette vie insensée. Entends-tu les bruissements légers des arbres ivres qui me frissonnent en me soufflant mes manteaux moris? Mes paradoxes du salut dans cette soirée fleurie, fleurie de l'art, de mon âme et de la poésie. Ce qui me rend heureux dans cette existence incomprise, l'éternité de l'art dans cette éphémère vie.